Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari mana aja, Bang, jam segini baru pada sampai? Lah, lu kagak ngeliat gua habis merek Bang Acil keliling kampung. Oh, jadi Bang Acil pakai jarak segala, Bang? Lah, kudu, lu kagak ngeliat jadi pengantin. Udah kayak ondel-ondel aja, Bang, pakai diarak. Mukanya kayak anak ondel-ondel. Buset, gimana itu, Bang? Udah lah, Bang, Bang Acil udah pada harus nunggu masuk dulu lah. Tar dulu, Bang, bentar. Lah, emangnya apa? Kalau tahu makan buah kenari jangan lupa nama bijinya, Bang. Kalau emang abang sama rombongan udah niat datang kemari, saya pengen tahu, Bang, maksud dan tujuannya. Oh, jadi lu pengen tahu, Bang, maksud dan tujuannya? Iya, Bang, saya pengen tahu. Emangnya lu kalau dikasih tahu, Bang, atau rumah lu? Oh, Bang, makanya gue nanya. Nih, gua kasih tahu, Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, Bang, juga ada matahari. Bang, kalau bukan lantaran besar yang ada di dalam kagak bakalan Bang Acil ayo anterin kemari. Wah, jadi lantaran pacaran nih abang datengin Bang Acil datang kemari. Lah iya, masa lantarannya naik gua anterin kemari. Gue kata lantaran kredit panci kali dia kemari. Sembarangan kalau ngomong. Eh, Bang, kagak salah abang di lemari, tapi saya kagak ada kuncinya, Bang. Kagak salah abang datengin Bang Acil kemari, tapi saya yang kojara udah ada yang punya, Bang. Oh, jadi gua kemari gua selalu udah ada yang punya, Bang. Udah ada, Bang. Siapa, Bang, yang punya, gua pengen tahu. Ini juga, Bang, orangnya. Mana gua lihat? Oh, ini dia yang punya Pajero. Iya, dia. Buset, kayak tatakan opo. Tatakan opo dikatain. Eh, Bang, kalau kata Bang Amsu, Bang, itu kuburan Juni, kuburan Islam nih, Bang Amsu yang ajiin. Biar ada tuh Pajero udah ada yang punya, tetep aja nih Bang Amsu yang mau jadiin. Oh, jadi Bang Amsu berkeras nih, Bang, pengen tetep jadi Bang, keras. Kekal di tetep kekal. Tetep kekal, Bang. Eh, Bang, kalau jalan ke Kemayoran hati-hati jalannya licin, Bang. Eh, Bang, daripada niat abang kagak kesampean, abang pilih mati apa urungin? Bisa gue mati urungin aja lu. Eh, Bang, mending dari berarti beli borongan daripada mesti air karungin. Bang, lebih baik air mati satu rombongan daripada dihajat mesti air urungin. Lu jadi kagak mau ngurungin, Bang, ceritanya? Gua kagak mau ngurungin, kagak mau mundur. Gimana gua mau mundur, belakang gua rame banget kayak. Suruh sirin. Jangan, ntar gua nggak boleh bayar. Eh, Bang, ikan mulut mati ditusuk daun balik belum masak nih, Bang. Eh, Bang, kita ambil gua kagak ngizinin masuk sebelum lu penuhin persyaratannya, Bang. Oh, jadi ada syaratnya juga nih, Bang, kalau mau dapetin Pajero. Ya, ada syaratnya, Bang. Apa, Bang, syaratnya coba sebutin. Jadi lu pengen denger, Bang, syaratnya, Bang? Iya, gua pengen denger. Eh, Bang, mending cabut terang, rambutnya gak batu. Eh, Bang, pasang kuping lu biar terang, ada dulu nih gua punya panggung tuh. Oh, syaratnya jadi kalau mau dapetin Pajero berkelahi, Bang, sama palang pintu. Kudu bisa, Bang, lu datengin palang pintu gua kalau lu masuk. Eh, Bang, kalau begitu gua cabutin betul, Bang, batu. Lu kudu cerita biar orang pada tahu. Eh, Bang, jangan ada palang pintu, palang kereta juga bejek bisa jadi tahu. Buset, sakti amat, Bang. Lu kagak tahu gua 7 hari 7 malam di Masjid Banten. Buset, lu ngapain, Bang, di Masjid Banten? Lu ngaji? Bukan. Lu belajar? Bukan. Lu sholat? Bukan. Lu ngapain? Gua dikunciin sama gua ngomong. Buset, kunciin. Eh, Bang, kalau kata Bang Amsu mah, ada siang, ada malam, ada bulan, pasti ada matahari. Eh, Bang, kalau kayak begitu, Bang, bisa tuh berapa banyak kalau mengucapkan bakal ada di satu persatu. Ini Bang ada tuh, Bang, satu persatu, Bang. Bakal ada tuh, Bang. Ada jago lu, Bang. Ini ada satu, Bang. Gua juga punya jago gua, Bang. Nih, gua bawain tuh botol kecap. Bang, kalau bayi jadi tutup berarti nih tahu harus Lu ngapain begitu, deh? Eh, Bang, jawab lu ngapa begitu? Malu, Bang, semalam kurang Kata semurat sih. Ada nggak? Lanjutin aku. Eh, Bang, mancing gabus di pondok aren, kucing kurus di Bandura, jurus lu baru pada kemarin, jurus gua yang paling keren. Berantem, berantem. Ya udah gua joget. Karena dibayar buat berantem, buat aku. Iya, Lawan deh. Eh bang, tentang di lompat, nantang lompat. Eh bang, hari-hari warning kita hari ini caranya. Ngapain aja ya? Mobilnya siapa sih ini? Nah, jago lu jatuh nonton. Gimana nih bang, kalau masih ada lagi jago lu? Masih aneh bang. Ya ada dua lagi bang. Bang, maju bang. Itu jago lu bang. Ya emang dia. Ini gue kali jago gue yang gemuk. Ini, mau di sini 50. Ini lawan lu yang gemuk. Gua bang. Oh lu jadi lawannya? Iya. Bisa kayak enggrang. Bisa bang. Eh bang kalau ngomong jangan sekate-kate bang. Udah bang kalau begitu. Bang Apsi suruh masuk aja. Mau apain lu masuk? Lalu kagak mau minggir. Kagak. Pak kagak mau minggir. Bisa dia aja. Eh bang kata bang Apsi pagi-pagi ngopi secangkir kopinya hitam pet sekali. Eh bang kalau nyari lu kagak mau minggir, tak punya lu gua nanti dua kali. Buset, satu kali judi gimana nih bang? Engel. Aja udah. Ya. Bang jangan lu cuma lucu rawe di atas pun ada yang layak. Bang badan lu kurus yang Jawa. Gede kau semua. Akit. Jawa lu bisa bikin langsung aja ke bawah kita. Eh bang, ikan paus lompat layang biar gua kurus banyak yang sayang. Apa yang saya nggak mau cukup pengen tahu. Pak Rayo. Ayo pakai putih. Ya. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati bang. Bang hari ini bagi kita Sakit. Bang, ngumpul, ngumpul. Teman gue itu, makanya geser, jorok banget lihat kondisi bang. Banyak cewek kam. Ini cewek udah perempuan itu dia malu. Malu kagak? Lah, ngomong begitu gua kagak jadi main lah. Udah banget. Aku dijodohin. Dari tadi. Lah gua awas tuh. Berisik. Gua berantem di tamu. Emangnya siapa? Udah pakai Kayak topeng monyet gua. emang lu mirip. Apa nih mau mirip? Dangdut, dangdut, dangdut. Gak bisa lu. Gak bisa bang. Saya kasih lewat bang. Nah, terus. Ah, jawaru bisa juga ya. Wah. Bagus gua dapetnya di laundry. Laundry. Gimana, Bang? Jawaru Bang tuh. Nah, iya, tar dulu masih banyak jawaru gua. Masih banyak. Masih banyak. Keluarin dah. Gua keluarin. Iya. Nih yang tinggian. Tadi yang kebuka. Ini jawarunya, Bang. Iya. Kagak yang lebih tinggi. Kagak ada. Ayam sate. Jawara lu buruan. Ya, gua kasih yang ini dulu dah, nih. Ini, Bang, jawarunya. Nah, ini mah kita dikatakan ampun. Lu terima banget kalau dihina, katanya apa? Jadi lu bang lawan gua? Iya. Jadi lu yang ngalang-ngalangin buat juragan gua masak. Masuk. Masuk, masak. Mana pengantin sunat? Iya, pengantin cuma nyanyi doang. Iya. Eh, Bang, gua mau nanya sama kemarin mau ngapain? Gua mau tujuan gua kemari mau nganterin Bang April buat duduk di persalinan. Pelaminan. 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 Salah. Masa gua salah mulu dah. Yaudah kalau begitu gua mau nganterin Bang April buat duduk di pelaminan. Pelaminan mah kebongkar. Gua dudukin di ambal. Gua dudukin di ubin. Buset, lu galak banget. Kalau begitu gua masukin ke kamar. Gua ikutan. Lah, gua juga mau, bego masuk kamar. Ada yang besar. Eh Bang, sekarang gua tanya sama lu, lu pinter apa kagak? Kagak. Kagak pinter, pantes. Kan bego dia. Ini dari tadi begini. Nih Bang, gua punya tebak-tebakan buat lu Bang. Artis dangdut yang paling kuat siapa? Agung Hercules. Pala lu nenggreng. Pala lu kita. Lu mau tahu kan siapa? Mau lah. Ayu Ting Ting. Kok ini? Nih lu dengerin. Ke sono kemari membawa Alfamart. Alamat. Alamat. Oh alamat. Emang udah ganti? Dari dulu goblok. Buset dari dulu. Galak banget main gablok goblok gablok goblok aja lu. Eh bang dulu era buat pada angker. Sekarang rawa aja pancingan. Eh bang lu sama jawara bareng ke kerja kayak begini barang kayak kedengar. Eh Bang, jalan-jalan ke kampung Rawe jangan lupa mampir ke rumah si Hengki. Baju celana lu gua yakin udah jaware, tapi kok tampang lu kayak Hello Kitty. Gua yang paling tampangnya sama apa sosis? Eh Bang, silaturahim bukan dari cuma lebaran. Kita udah dewasa, butuh-butuh kesadaran. Kalah menang gak jadi ukuran, yang penting kalau persaudaraan. Gas. Lu apa? Lu apa? Enggak, biasa aja. Jangan lu kenal, udah. Perasaan gua latihan kagak begitu. Dia di tengah. Udah kalau gitu habisin. Ah. Bisa ini beli lagi. Berantem gulingan lagi. Bom, bom, bom. Bang, gua terima. Allahu Akbar bayaran kagak seberapa nyucinya nih. Sama nih. Enggak, temen lu jorok banget main belakang. Ini temen lu jadi temen gua aja kagak. Iyalah. Bisa kayak dari kebun gua ya. Cocok emang kebun. Jadi sangor. Jadi lanjut nih berdua. Iya bang, lu Oh, lawan jadi dia lu berdua, mainnya Bang. pada kerok-kerokan. Keroyokan. Keroyok, keroyok. Masalah gua main lah. Ayo dah kalau begitu. Langsung habisin aja, Bang. Bang, kasihan lu, Bang. Mulutan lu. Ulah lu. Akhirnya gua makan gratis, Bang. Gimana nih, Bang? Jagoan lu udah pada jatuh tuh sama apa? Sama Bang Acul udah boleh masuk kalau masih ada syaratnya lagi nih Bang. Aduh Bang, kan lu tahu makan buat permen jangan diasirin, makan nasi jangan dalam kandang kuda. Syarat pertama emang udah lu penuhin, tapi masih ada syarat yang kedua Bang. Oh jadi masih ada syarat yang kedua Bang? Iya ada Bang. Ya udah kalau gitu sebutin Bang syaratnya sebentar. Pengen denger Bang apa syarat yang kedua Bang? Iya gue pengen dengar. Bang, tukang sekutang dagangnya malam jalannya muter lewat pasar Keranji. Bang, saya minta Abang jangan cuma jago berantem, tapi saya pengen denger Abang bisa ngaji. Emang tuh kentang jadinya uli, ulinya juga kudu disampein. Bang bertahun-tahun ayo belajar ngaji suratnya Bang minta ayo bawain. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim. Gimana nih Bang? Syarat pertama udah Bang lihat, syarat kedua juga udah Bang dengerin. Apa yang Bang Acil bisa kenal rombongan udah boleh masuk atau masih ada syaratnya lagi nih Bang? Cukup Bang, soal berantem Abang jago, soal ngaji Abang bisa nih. Saya cuma bisa bilang mangga bukan sembarang mangga, buahnya atuh tolong petikin. Saya bangga bukan sembarang mangga, mantu yang begini nih saya harap-harapin. Ahlan wa sahlan buat Abang serta rombongan. Assalamualaikum.